ja kaua ka mootori kaasas. Veel kaks sapikat. Jäi teistes maha vist. No, isegi näitab suund. Nüüd veel palju.
mängida Jaanus. See on nagu Fordi ja Jaanus ja Fordi kootoriga. 30. aastates alas, kes 80. ja 90. tehnikani tegelikult välja uuemad masinad on oma ajast siin legendid ja kvaliteedid. Aga tundub, et nüüd hakkab see sama siis lõpus jõudma. Yeah.